Bježi van, nije više Šefik budala, bola. Dođu kod mene na sjelo, te ne pijem ja ovo pivo, te ne pijem ja ovo ljuto, ja pijem ono ljuto, ja pijem Heineken pivo. Pa Šefik, hajdi, pošaljem dijete, idi sine, uzmi Heineken, idi, hajdi. One njihove žene kovajagi, ne pijemo mi kavu s ovim mlijekom, ovo mlijeko smrdi, mi pijemo ono mlijeko French vanila. Hajde, reko, sine, idi kupi. No to Šefik kad ode njima na sjelo, baš ja ošu njima, ono reko sad ja njima malo na sjelo. Kako mlijeko French vanila, kako pivo Heineken. Ma ni pojma, niče toga ne. Pa što tražite u Šefikovoj kući kad dođete, te ne pijete ovo, te nećete ovo, hoćete ono, sve nešto iznovijetaju. Bog ti ga jedan je ošao njima, nema ništa onoga što su oni rekli da piju kod mene, ništa od toga nemaju. A nisam ni ja nisam ošao da se ni najedem ni napijem. Ali, čekaj, što ti u mojoj kući tražiš, što nemaš u svojoj kući? A vidi, volan tamo, vidi, volan tamo, ne pijem ja ovo, ja pijem viski, ja pijem Sam Tremi, ja ovo, hajdi, kupio Šefik nekaj, ja ožu kod njega, u njega iđe, a reko, pa gdje ti, reko, ti piješ Sam Tremi, mislim sam u sebi, nisam štio to da reknem, ali vidim ja koliko je tu sati, a vidi, volan tamo.